explicación en relación a la exploración del tórax, ¿no? Se les ha dado los fundamentos teóricos básicos, pero hay conceptos y hay maniobras que tienen que quedar claras en cuanto a su explicación. Antes de entrar a la valoración de lo que es la exploración del tórax como tal, antes de hacer inspección, palpación, percusión y ocultación, es importante aclarar algunos conceptos básicos en lo que se refiere a auscultación pulmonar, ¿no? Les había indicado la trascendencia de reconocer un murmullo vesicular normal y diferenciar con otros sonidos que en algún momento pueden después ser patológicos. Ejemplo, les decía que cuando nosotros auscultamos buscamos murmullo vesicular. Les recuerdo que el murmullo vesicular es un ruido esencialmente inspiratorio producido por la expansión de millones de burbujas cuando el aire entra durante la inspiración, ¿no? Por lo tanto, en tiempos les dije que la inspiración tiene 3 tiempos inspiratorios y un tiempo expiratorio. Es decir, escucho mucho más la entrada de aire y muy poca la salida de aire. A diferencia de lo que es el ruido laringotraqueal. El ruido laringotraqueal es un sonido que se genera por el paso de aire a través de la tráquea, los bronquios y los bronquios principales. El ruido laringotraqueal en tiempos es un ruido 1-1, pero nosotros cuando hacemos exploración no vamos a ir a explorar el ruido laringotraqueal. Únicamente les quiero hacer una comparación en cuanto a tiempos para que ustedes realmente se den cuenta cómo es un murmullo vesicular. Entonces vamos a hacer un primer ejercicio donde vamos a reconocer que el ruido laringotraqueal es en tiempos 1-1, es decir, se escucha toda la entrada y se escucha toda la salida. Y luego vamos a hacer una auscultación en campos pulmonares en región, para este ejemplo, en región subescapular, y cuando pongamos el estetoscopio en región subescapular, me voy a dar cuenta que en la región subescapular se escucha sobre todo la inspiración, es decir, la entrada de aire y muy poca salida. Entonces hacemos el primer ejercicio que después ustedes me lo van a hacer en un video y que seguramente me van a demostrar qué es lo que están escuchando. Entonces, siempre recomendar, pongo el estetoscopio, verifico que la membrana esté funcionando. A mi paciente le voy a pedir que levante, voy a localizar la membrana a nivel del cartílago cricoides y le pido que respire con la boca abierta como cansada. Respire. Gracias. En ese momento yo he escuchado toda la entrada, toda la salida. Si quieren ustedes, más o menos he escuchado esto. Toda la entrada y toda la salida, ¿no? Ahora voy a poner el estetoscopio en campo pulmonar. Para eso le voy a pedir a mi paciente que se ponga lateralmente. Recordarles que la exploración en el plano posterior siempre vamos a hacer en regiones supraescapulares, interescapulovertebrales, un poquito más por favor, ¿quieres? En regiones supraescapulares, interescapulovertebrales e infraescapulares. No nos sirve de nada la región escapular, ¿no? Entonces, sobre todo en la región infraescapular, donde yo solo tengo parénquima pulmonar, voy a escuchar murmullo vesicular. Entonces, como he hecho acá y aquí me he dado cuenta que se escucha toda la entrada a la salida, aquí tengo que escuchar murmullo vesicular. Y en el murmullo vesicular les dije que es un ruido esencialmente inspiratorio. Entonces, hago la exploración, pongo en región subescapular y le digo, respire por favor como cansada. Gracias. Con eso me doy cuenta que se escucha sobre todo la entrada y no la salida de aire. Es decir, escucho los 3 tiempos inspiratorios y un tiempo expiratorio. Entonces, una primera tarea que tienen ustedes para verificar aquello es primero colocar el estetoscopio en el cuello y darse cuenta de que se escucha toda la entrada y toda la salida. Y cuando exploren en la región subescapular se van a dar cuenta que se escucha 3 tiempos inspiratorios y un tiempo expiratorio. Ese es un murmullo vesicular normal. Si se modifica en tiempo, si la expiración se vuelve más larga o si la expiración iguala a la inspiración, estaríamos ante una respiración soplante o ante un soplo tubárico, o ante un soplo pulmonar secundario, perdón, que después vamos a explicar cuáles son las diferencias. ¿Bien? ¿Pueden ustedes frente, por favor? Bien, ese es uno de los elementos. Entonces nosotros cuando vamos a ir a auscultar pulmones buscamos un murmullo vesicular.
Si encontramos ese sonido 3-1, en donde hay parénquima pulmonar, yo puedo decir que el murmullo vesicular está conservado, ¿no? La otra parte de la auscultación busca auscultar la voz. Y al auscultar la voz, lo que nosotros pretendemos es hacerle decir al paciente 33 y poner el estetoscopio en diferentes segmentos de los pulmones, ¿no? Lo que normalmente deberíamos escuchar es una auscultación de la voz normal o broncofonía normal, ¿no? Se dice que es un sonido poco claro, algunos dicen apagado. Yo, en mi experiencia clínica, siempre les he dicho que se escucha como si me estuvieran hablando de lejos. ¿Por qué? Porque la voz está viajando desde la laringe hasta el campo pulmonar. Si bien no es una distancia considerable, no se olviden que la voz está viajando por una estructura que son la tráquea, los bronquios, los bronquiolos, hasta llegar a los alveolos. Y lógicamente está de un tubo de calibre grande hasta un saco alveolar que es microscópico. En ese sentido, la voz en condiciones normales, cuando el paciente dice 33, llega al campo pulmonar apagado, poco claro, o lo que les he dicho, alejado. Eso es lo normal que deberían escuchar. Sin embargo, en algunas circunstancias se modifica aquello. Ejemplo, yo les había dicho que la condensación pulmonar modifica las condiciones de transmisión de los sonidos, ¿no? Específicamente, si se recuerdan, les dije que la condensación pulmonar es la sustitución del aire alveolar por otro elemento y permite que los sonidos en el segmento condensado se escuchen con más intensidad de lo normal. Dentro de las alteraciones de la auscultación de la voz, es importante reconocer lo que es una pectoriloquia. Para algunos textos es pectoriloquia sonora. Y alguna literatura dicen que es incluso como un pecho que habla. ¿Eso qué significa? Que si yo tengo un segmento pulmonar condensado, aquí donde debería escuchar apagado o alejado, si estuviese condensado, voy a escuchar claro y nítido, como si me hablaran directamente al oído. Eso se llama pectoriloquia sonora, ¿no? Algunos textos dicen que es como un pecho que habla. Entonces, vamos a hacer primero, yo necesito que esto que estoy haciendo yo como demostración, ustedes lo hagan, pero para que perciban en el estetoscopio. Yo no puedo amplificar el sonido del estetoscopio para que ustedes lo escuchen, así que ustedes van a hacer una demostración con un paciente que van a elegir. Entonces, primero, para la auscultación de la voz normal, voy a hacer en los mismos segmentos que he hecho para la detección de murmullo vesicular, es decir, voy a poner mi estetoscopio en región subescapular, interescapulovertebral e infraescapular. Para el ejercicio solo voy a poner en el lado derecho, ¿no? Y le voy a pedir a mi paciente que diga 33 varias veces. Diga 33. 33, 33, 33, 33. Gracias. Cuando el paciente está sano, ese 33 lo van a escuchar, ya les he dicho, poco claro o alejado. Ahora, si mi paciente tuviera una en ese momento, van a escuchar con esta intensidad. Diga 33. 33, 33, 33. Se escucha fuerte como si me estuvieran hablando de aquí. Eso se llama pectoriloquia, ¿no? Y otra de las alteraciones de la voz que auscultamos cuando hay condensación pulmonar o que buscamos cuando hay condensación pulmonar es la pectoriloquia áfona. La pectoriloquia áfona no es nada más que la percepción de la voz en secreto o voz cuchicheada. Cuando el paciente está sano, no se percibe pectoriloquia áfona. Es decir, yo en este momento le voy a pedir a mi paciente que diga 33 en secreto, dentro de la boca, que nadie escuche, ¿no? Y yo no debería escuchar nada aquí. Pero si este segmento estuviese condensado, ese 33 en secreto que está pronunciando dentro de su boca va a llegar hasta la alteración. ¿Por qué? Por la condensación pulmonar. Y en esos casos estoy hablando de una pectoriloquia áfona. Entonces, hacemos el ejercicio. Le voy a pedir, por favor, que diga 33 cuchicheado, bien despacito, como para que solo se escuche ella. Adelante, 33. Gracias. Como el pulmón está sano, no tiene por qué escucharse ese sonido. Otra vez les aclaro. Pero si estuviese condensado este segmento pulmonar, ella
al pronunciar 33, voy a escuchar ese 33 más o menos con estas características. Diga 33 de secreto. Gracias. Pues como van a hacer el ejercicio, van a poder evidenciar de que cuando pongo el estetoscopio aquí sí se escucha, pero estamos haciendo un ejercicio. Lo que les quiero aclarar es que si acá escucho ese sonido, se llama pectoriloquia áfona. ¿Sí? Por favor. Bien, entonces, ¿qué otras alteraciones en la auscultación de la voz tenemos? Hablamos de una egofonía. La egofonía no son percepciones aumentadas de la voz como hemos hablado ahora, ¿no? La pectoriloquia y la pectoriloquia áfona son percepciones aumentadas de la voz. La egofonía, por el contrario, es una percepción disminuida de la voz. Es más, la literatura dice con un timbre nasal entrecortada, por eso también se llama voz de cabra o en polichinela, ¿no? Es como decir un 33 con la nariz tapada, pues así más o menos. Entonces, si mi paciente, perdón, póngase acostado, tuviese un derrame pleural y en el nivel superior del derrame, si se acuerdan ustedes, hemos hablado de la curva parabólica de Damasolis. La curva parabólica de Damasolis es el nivel superior de los derrames de mediana magnitud. En ese segmento, en la parte inferior de la curva, hay una franja donde voy a poder escuchar egofonía. Entonces, si mi paciente tuviera derrame pleural, en la parte inferior al derrame, voy a poner mi estetoscopio, perdón, les digo 33, por favor. 33. Gracias. Si ese 33 lo escucho entrecortado con timbre nasal, eso se llama egofonía. Pónganse de frente, por favor. Bien. ¿Qué otras alteraciones vamos a encontrar a la auscultación de la voz? Hemos dicho los soplos pulmonares. Sobre todo los soplos pulmonares secundarios. En relación a los soplos pulmonares secundarios, ¿por qué les he hecho escuchar el ruido laringotraqueal? La definición de soplo pulmonar secundario dice que es la transmisión del ruido laringotraqueal a un segmento pulmonar alterado en sus condiciones físicas. ¿Y cuál es esa alteración de sus condiciones físicas? La condensación pulmonar, ¿no? Y en algunos casos la conformación de una gran cavidad, como se da, por ejemplo, en el caso de un neumotórax. Entonces, los soplos pulmonares secundarios se producen o por condensación o por transmisión. De estos cuatro, tres son por condensación. El soplo tubárico, el soplo pleurítico y el soplo cavitario. Y el soplo que se produce por transmisión es el soplo anfónico, ¿ya? Como voy a primero explicarles para que me entiendan y luego vamos a ver qué características tiene un soplo cuando escuchamos a la auscultación. Le vamos a pedir que se siente de espaldas a la cámara, por favor. Solo para que me entiendan cómo es el tema de la generación de estos sonidos, ¿no? Les decía, vamos a darnos tres situaciones, ¿no? Un ejemplo de una neumonía, un ejemplo de un derrame pleural y un ejemplo de una tuberculosis con cavidad pulmonar, ¿ya? En la neumonía lo que ocurre es una condensación pulmonar. La neumonía, por lo general, es un proceso infeccioso que compromete los alvéolos de un lóbulo pulmonar. La neumonía es lobar, por lo general, asienta en los lóbulos inferiores, ¿no? Y si hacemos de cuenta, primero más o menos voy a dibujar el pulmón, acá. Si hacemos de cuenta que el lóbulo inferior derecho se ha empezado a condensar, aquí está ocurriendo un proceso de condensación secundaria a una neumonía. Si hay condensación, se altera el murmullo vesicular, porque definitivamente para que haya murmullo vesicular, yo necesito que los alvéolos se expandan con el aire y se colapsen. Y voy a escuchar murmullo vesicular. ¿Qué ocurre en un proceso de condensación? Los alvéolos son llenados de otro elemento, por eso les dice que la condensación es la sustitución del aire alveolar por otro elemento. Entonces, si tengo un segmento condensado, significa que aquí no hay alvéolos expandiéndose, por lo tanto no hay entrada y salida de aire, pero sí hay condensación. Entonces, ¿qué va a pasar en esos casos? No voy a escuchar murmullo vesicular,
Sin embargo, la condensación va a hacer que el sonido que se genera acá en el ruido laringotraqueal viaje hacia el campo pulmonar. Es decir, ese sonido que he escuchado como entrada y salida va a viajar al segmento condensado y eso es un soplo tubárico. El soplo tubárico es la transmisión del ruido laringotraqueal a un segmento de condensación pulmonar con su timbre en A, E, O. O sea que más o menos va a sonar como un y voy a escuchar entrada y salida. ¿Cómo se genera el soplo pleural? El soplo pleural, me voy a imaginar que en este campo pulmonar hay un derrame hasta la mitad del campo pulmonar. Les he explicado que los niveles superiores del derrame nunca son horizontales, sino son oblicuos de adentro hacia afuera y de abajo arriba, ¿no? Entonces, generalmente si acá está mi nivel inferior, mi nivel superior va a estar aquí y se forma una curva. En esta curva parabólica de Damaso-Ellis se forma una franja de condensación pulmonar. ¿Cómo la voy a detectar? A la percusión, ¿no? Porque en el segmento donde hay líquido va a haber mate, en el segmento normal va a haber claro pulmonar y va a haber una zona de submatives. Entonces, en esta franja de condensación, en el nivel superior de los derrames de mediana magnitud, se produce una condensación pulmonar y esa condensación pulmonar me va a generar un sonido que es igual que este ruido, que el ruido laringotraqueal, pero ya con otro timbre, con su timbre en E. Entonces, cuando yo ausculte el nivel superior de los derrames de mediana magnitud, cuando le diga a mi paciente, respire como cansada, por favor. Gracias. No voy a escuchar murmullo vesicular, porque hay condensación, pero en su lugar voy a escuchar el ruido laringotraqueal, pero con un timbre ya en E. Entonces, un soplo pleurítico se escucha más o menos un... ¿no? Enseguida vamos a volver a imitar. La tercera circunstancia, hemos hablado del soplo cavitario. Nos vamos a imaginar que en este campo pulmonar hay una caverna. ¿Por qué lo dibujo aquí? Porque las tuberculosis pulmonares por lo general son apicales, es decir, debutan en la parte superior. Y pues, si se forma una caverna acá, por lo general el organismo reacciona haciendo una franja de condensación alrededor de la caverna. Si ocurre ese elemento, en este segmento tampoco voy a escuchar murmullo vesicular, pero lo que sí voy a escuchar es el ruido laringotraqueal que va a ir hasta la zona de condensación, ¿no? Como si fuera un sonido con un timbre en O, es decir, el ruido, el soplo cavitario no es nada más que el ruido laringotraqueal con su timbre en O. Por lo tanto, si mi paciente tuviera una caverna con condensación alrededor, yo pongo el estetoscopio, respire como cansada, ¿ya? Como hay caverna y condensación, no escucho murmullo vesicular, pero sí voy a escuchar un soplo cavitario que más o menos es como una O, es decir, gracias, póngase. Entonces, el otro ejercicio. Los soplos pulmonares, que son por condensación, no son nada más que la transmisión del ruido laringotraqueal a un segmento pulmonar alterado. Si solo es condensación, se produce soplo tubárico. Si es el nivel superior del derrame, se produce soplo pleurítico. Si es alrededor de una caverna, se produce soplo cavitario. Pero les había dicho que hay otro soplo que es por transmisión. Ese soplo por transmisión requiere una gran cavidad. ¿Y dónde podemos encontrar cavidades? En cavernas tuberculosas de más de 6 centímetros, pero sobre todo en un neumotórax. Recordarles que el neumotórax no es nada más que la presencia de aire en el espacio pleural, que normalmente es virtual, pero cuando se rompe la pleura visceral, entre la pleura visceral y la pleura parietal conforman una gran cavidad y al entrar el aire desde la tráquea hasta el espacio pleural, genera un sonido que también se escucha en inspiración y expiración, pero que se lo puede imitar soplando el cuello estrecho de una botella, porque es como si tuviera un eco. Entonces, ese soplo no requiere condensación, pero sí requiere una gran cavidad. Entonces, voy a escuchar como un ruido laringotraqueal con eco, y ese es el soplo anfóbico, ¿no?
Para que hagan ustedes el ejercicio, lo único que pueden hacer es ubicar a su paciente, ¿no? Y colocarse detrás del paciente y el cuello va a imitar los sonidos. Coloco el estetoscopio delante del cartílago cricoides y lo que voy a hacer es pedirle que respire, pero cambiando de tonalidad en sus sonidos, ¿no? Para eso yo voy a hacer el ejercicio, pero ustedes quiero que hagan con otra persona. Entonces, se ponen detrás, verifican que funcione la membrana, ubican el cartílago cricoides, colocan a este nivel y le piden al paciente que respire como cansado, pero lo que les he dicho, con diferentes timbres. Entonces, más o menos, el ejercicio va a ser este, ¿no? Colocamos acá, primero vamos a imitar un soplo tubárico, luego un pleurítico en E, un cavitario en O, ¿ya? Y sí se notan los cambios. Todos son 1-1, entrada y salida, ¿no? La diferencia está en el timbre. Entonces, más o menos esto es así. Eso sería un tubárico. El pleurítico más o menos así. Con la comisura labial lo más cerca de la oreja, otra vez. El aire sale distinto. Y para el cavitario pongo la boca en forma de O, es decir, la membrana aquí es aquí y mi boca bien redonda. ¿No? Entonces, si hago esa secuencia en una persona y yo me pongo detrás, ¿por qué detrás? Porque me quiero guiar por el oído, no por la vista. Entonces, eso mismo yo tendría que decirle, pero respire como cansada primero en aire o a ver. Ahora en E. En O, es redondo. Voy a notar los cambios de timbre. Ese es el otro ejercicio que necesito que hagan y que cada uno me haga escuchar sus comentarios. En resumen, esa era la dinámica que deberíamos haber hecho en la práctica hospitalaria. Y ahora con esto, sí, ya vamos a pasar a hacer la exploración de campos pulmonares. Ahora vamos a hacer lo que es la exploración secuencial del tórax, ¿no? Solo recordarles que nunca empezamos con el segmento que vamos a describir. Después recién nos vamos al segmento. En la inspección somática general, recordarles que en el paciente respiratorio voy a tomar en cuenta aspectos desde la actitud, la facies, etcétera, pero ahora vamos a ir a lo que es, y que además ya les hemos explicado en el examen físico general, ahora vamos a abocarnos a lo que es la exploración del tórax, ¿no? En condiciones normales, cuando yo describo tórax, hago siempre inspección, palpación, percusión y auscultación. En relación a la inspección, hemos dicho que la inspección tiene que ser estática y dinámica. La inspección estática ve la estructura torácica como una estructura sin movimiento, es decir, ve la forma, y la inspección dinámica ve los movimientos respiratorios, ¿no? Entonces, podemos valorar al paciente sentado, podemos valorar de pie o podemos valorar en decúbito. Pero lo que me interesa saber en primera instancia es si existe o no simetría en la caja torácica. Para eso lo único que yo tengo que ver es en los diferentes planos, pero sobre todo en el plano posterior, ¿no? Ver si hay una simetría del campo pulmonar derecho con el campo pulmonar izquierdo, ¿ya? Si hay una simetría, si los niveles del hombro, de la región infraescapular están al mismo nivel, las clavículas al mismo nivel, yo puedo decir que mi tórax es simétrico. En esta parte les he explicado entre el tipo de tórax que ustedes pueden encontrar, tantos congénitos o adquiridos. Pero, de hecho, lo primero que decidir si el tórax es simétrico o asimétrico. La parte dinámica valora los movimientos respiratorios, ¿no? Recordarles que en el caso del sexo masculino, la respiración es en bloque, tóraco-abdominal. En el sexo femenino es a expensas de la parte costal superior y en los niños es sobre todo abdominal. Entonces, si no encuentro ninguna alteración, en mi historia clínica describo como tórax simétrico con movimientos respiratorios conservados. La segunda parte, la palpación, lo que busca es valorar la elasticidad torácica a través de los movimientos de ampliación y amplexación apical y basal y la transmisión de la voz
que en este caso nosotros describimos como vibraciones locales. Entonces vamos a proceder a hacer elasticidad torácica, le vamos a pedir que se ponga de pie y se ponga de espaldas, ¿no? Bien, entonces para la elasticidad torácica voy a medir o voy a valorar la amplexación, que es la expansión torácica en sentido transversal apical, y la amplexación basal, y voy a valorar la amplexión, que es la expansión torácica en sentido anteroposterior a nivel apical y a nivel basal. ¿En qué consiste? Voy a poner mis manos, voy a tratar de que vean, por eso es que yo me voy a poner detrás del paciente, pero si hago esto en este momento ustedes no van a ver. Entonces, para demostrarles lo que voy a hacer es ponerme más o menos en esta posición, mi mano sobre los vértices pulmonares, porque me he ido con su cabello de este lado. Mi mano sobre los vértices pulmonares derecho e izquierdo y mis pulgares más o menos a la altura de T1, ¿no? En la línea media. Cuando yo le pida que mi paciente inspire, se supone que estos vértices se van a expandir y el tórax se va a expandir. ¿Qué tendría que producir? La separación de la unión de ambos pulgares. Entonces, en esta posición, yo le digo que meta aire profundo y se separan mis pulgares. Exhale, inhale profundo, exhale. Si ven mis pulgares se separan, otra vez, exhale. Los pulgares se separan por igual, tanto al lado derecho como al lado izquierdo. Si hubiera una restricción pulmonar, si la elasticidad torácica de uno de estos lados estuviera alterada, en el lado afectado el dedo pulgar no se va a separar y se va a permanecer en el nivel donde hemos dejado y solo el lado sano se va a expandir. ¿Sí? En este caso, la amplexación apical estaría conservada. Vámonos a la amplexación basal. Para eso, llevo mis manos de esta forma abierta hasta la región subescapular, mis dedos lateralmente en la pasilla costal y mis pulgares se encuentran en la línea media. Le pido que inhale profundo, mis pulgares se separan, exhale, inhale, exhale, bien. Como la elasticidad de la paciente está conservada, mis pulgares se separan por igual a la derecha, a la izquierda y luego vuelven a la línea. Ojo, en esta maniobra yo lo único que estoy haciendo es poner la mano sobre la pasilla costal y es el tórax que al inspirarse y al exhalar genera los movimientos sobre mis dedos pulgares. Nuevamente, para que ustedes me entiendan, ¿no? Inhale, exhale, bien. Entonces la amplexación apical y basal está conservada. Lo único que estoy comparando es el lado derecho con el lado izquierdo. Vamos a la amplexión. La amplexión valora la expansión torácica en sentido anteroposterior. Para eso le voy a pedir que mi paciente se ponga lateralmente, lleve las manos a la nuca, los dos lados, ¿no? Perdón, primero vamos a hacer la amplexión apical. Para eso lo que voy a poner es una mano posterior en la pared posterior y la otra mano en la pared anterior, ¿no? La mano anterior más o menos por la región infraclavicular, los puntejos de los dedos en la región infraclavicular, y la mano posterior en la región supraescapular. Mis pulgares se van a encontrar en un punto medio, ¿no? Y en esta posición le voy a pedir que inhale, por favor. Exhale, inhale, exhale. Si viesen mis pulgares con más detalle van a ver que se está separando ambos pulgares. Pero lo que voy a hacer es comparar el lado derecho con el lado izquierdo. Otra vez inhale, más o menos tengo 1 centímetro aquí, exhale, eso. Esta distancia, póngase del otro lado, voy a comparar con el otro lado. Entonces pongo mi mano en la región infraclavicular, mi otra mano en la región supraescapular, mis pulgares se encuentran al medio y le digo inhale, exhale, inhale, exhale. Entonces, esta distancia es la misma que este lado. Por lo tanto, la amplexión apical está conservada. Vamos a ir a la amplexión basal. Para eso sí le pido que lleve las manos hacia la nuca, ambas. Mi mano anterior en la pasilla costal, por debajo de la región mamaria, y mi mano posterior
en la región subescapular. Mis dedos pulgares se encuentran en la línea axilar media y en esta posición le digo inhale, exhale, inhale. Entonces, aquí hay una separación de más o menos 1 centímetro. Eso comparo con la separación del otro lado, por favor. Una mano posterior, una mano anterior. Y inhale, exhale, inhale, exhale. Entonces, lo que he valorado es la amplexión basal. Toma asiento, por favor. En ese sentido, me doy cuenta de que la amplexión apical y basal están conservadas. Entonces, en mi historia clínica, resumiendo a la palpación, tendría que decir que la amplexación apical y basal y la amplexión apical y basal están conservadas. Les estoy aclarando. Si en un segmento o en un campo pulmonar hubiera restricción pulmonar, disminución de la elasticidad, lógicamente no va a ser simétrica la expansión, ¿no? Esa es la primera parte de la palpación. La segunda parte de la palpación es detectar la transmisión de la voz hacia la pared del tórax. Se llama vibraciones vocales, ¿no? Se pone de pie y se pone de espaldas, por favor. Para las vibraciones vocales, les había dicho que tenemos 3 técnicas, solo recordarles. Con toda la palma de la mano, que se llama técnica de Moneret, ¿no? Con el borde cubital de mi mano, que sería la técnica de H-Horst, y con mis pulpejos de los dedos, que sería la técnica de Granger. Entonces, ¿cómo voy a hacer mi palpación? Tanto en el plano posterior, en el plano lateral y en el plano anterior, ¿no? Ahora en el video estamos haciendo una demostración solo en el plano posterior, pero cuando yo valoro a mi paciente voy a hacer plano anterior, plano lateral y plano posterior. Cada técnica tiene una utilidad. Indudablemente la técnica que más utilizamos es la técnica de Moneret, ¿no? La técnica de Moneret, que es con la palma de la mano. Entonces, yo lo que puedo hacer es ubicarme detrás de mi paciente, otra vez en las regiones donde voy a explorar supraescapular, interescapulovertebral, infraescapular. Entonces, pongo mis manos y le pido a mi paciente que diga 33, 33, 33, ¿no? Entonces, por favor, repita 33 varias veces. 33, 33. No tan rápido, otra vez. 33, 33, 33, 33, 33. Bien, gracias. He percibido, cuando dice 33, mi mano va a percibir, como dice la literatura, una vibración vocal. Ahora, esta vibración vocal, les he aclarado en la clase teórica, va a variar en función al timbre de voz. No es lo mismo un timbre agudo que grave, es decir, para una mujer. No es lo mismo en una persona delgada que una persona que tiene mucho desarrollo muscular. No es lo mismo en un niño que en un anciano. Por eso el parámetro de comparación siempre es el lado opuesto, ¿ya? No hay un estándar que diga debo percibir esto igualito en todos estos pacientes. El estándar es el lado opuesto. ¿Estamos de acuerdo? Entonces, yo puedo hacer primero una valoración con la técnica de Moneret, tanto en el plano posterior, en el plano lateral, perdón, y póngase por delante. En estos casos. A ver, pido diga 33. 33, 33, 33. 33, ¿no? Esta es la técnica de Moneret. Ahora, existen técnicas complementarias, otra vez de espalda, por favor, que les he dicho que es la técnica de H-Horst. Por ejemplo, si tengo un paciente que tengo muy poco espacio en interescapulovertebral, porque el tórax es estrecho, de pronto ambas manos no entran, puedo utilizar el borde cubital de las manos y hacer la técnica de H-Horst. Los 33, por favor. 33, 33. Gracias. O puedo hacer que quiera focalizar mejor un segmento donde primero considero que hay alteraciones. Entonces, puedo utilizar la técnica de Granger y hacer a ver, 33. 33, 33, 33, 33. Gracias. Entonces, en un mismo paciente donde encuentro signología pulmonar, voy a desarrollar la técnica de Moneret, la técnica de H-Horst y la técnica de Granger. Si cuando hago la técnica de Moneret no encuentro ninguna alteración, en mi historia clínica voy a describir como vibraciones vocales conservadas. Les recuerdo que las alteraciones de las vibraciones pueden ser que estén aumentadas, que estén disminuidas o que estén
abolidas, ¿no? Ejemplo, si acá tuviera condensación pulmonar y acá no, probablemente aquí las vibraciones vocales van a estar aumentadas. O si estoy palpando en un segmento donde aquí hay derrame y aquí no hay, ¿no? En este segmento puede ser que las vibraciones vocales estén abolidas, ¿sí? Entonces, las vibraciones vocales pueden estar aumentadas, disminuidas o abolidas. Y si no hay patología, digo que están conservadas. Vámonos a la percusión. La percusión lo que busca es generar sonidos a través de maniobras de técnicas de percusión que vamos a ocupar en el organismo, vamos a realizar en el organismo, ¿no? Recordarles, eso también es un ejercicio que ustedes tienen que hacer, que las técnicas de percusión en pulmones más utilizadas son 3, ¿no? La percusión directa, que también se llama Auenbrugger o mano de comadrón, la dígito digital de Gerard y la orcotopercusión de Flesch. Entonces, la técnica directa, Auenbrugger o mano de comadrón, ¿en qué consiste? Voy a poner mi mano en esta forma, ¿no? Con mis dedos en forma de gancho. Voy a percutir con los pulpejos de los dedos y voy a aplicar un sonido, voy a aplicar un golpe en las regiones supraescapulares, interescapulares e infraescapulares. Le estoy aclarando que por fines didácticos solo estoy haciendo la demostración en un plano posterior, pero ustedes deben hacer el ejercicio en el plano lateral y en el plano anterior, ¿no? Entonces, la técnica de Auenbrugger consiste en esto. 3 sonidos, pero si ustedes se fijan, el movimiento parte desde la muñeca y lo que impacta son los pulpejos de los dedos. Esa es la técnica de Auenbrugger, ¿no? Está por demás que ustedes tienen que hacer esta exploración en un paciente con el tórax descubierto, ¿no? Un poco difícil con fines del ejercicio, pero cuando ya ustedes acceden a un paciente en el hospital y van a valorar, recordarles que tienen que hacer el de la cintura hacia arriba esté descubierto el tórax. Lógicamente, la presencia de una polera me modifica el sonido. Entonces, otra vez, la técnica de Auenbrugger. En interescapular vertebral, infraescapular. El sonido que normalmente voy a escuchar se llama claro pulmonar o resonante pulmonar. No puedo escuchar ni mate, que sería patológico, ni timpánico, que sería patológico, ni submate. Si percibo un sonido que no sea claro pulmonar en campos pulmonares, el paciente tiene patología, ¿ya? La matidez es un sonido apagado, propio del hígado. El timpanismo es un sonido hueco, ¿no? Propio de la cámara gástrica. Entonces, en el pulmón no hay ni matidez ni timpanismo en condiciones normales. ¿Qué pasaría si mi pulmón tiene neumotórax, que está lleno de aire? En vez de claro pulmonar, voy a percibir timpanismo. ¿O qué pasa si hay derrame pleural y está lleno de líquido? En vez de claro pulmonar, voy a percibir matidez, ¿sí? Entonces, esa es la técnica de Munneret. Después de hacer la técnica de Auenbrugger o percusión directa. Después de hacer la técnica de directa, vamos a hacer la dígito digital de Gerard. ¿En qué consiste? Solo para fines de demostración. Aplico toda la palma de la mano, pero voy a liberar todo excepto el dedo medio, que sería mi dedo plexímetro, ¿no? Si yo hago pasar algo por debajo de mi mano, no está pegada a la pared. Lo único que está pegada a la pared es mi dedo plexímetro. Y con mi dedo medio de mi mano derecha en la falange media voy a hacer esta percusión. Entonces, ustedes pueden hacer el ejercicio sobre una mesa y hasta que se acostumbren. No se olviden que el movimiento sale de la articulación de la muñeca, ¿ya? Esa es la técnica de dígito digital de Gerard. Pero hay un segmento que no voy a poder acceder ni con la técnica de Auenbrugger ni con la dígito digital de Gerard, es el vértice pulmonar. Y para el vértice pulmonar voy a utilizar la ortopercusión de Flesch. ¿En qué consiste? Pongo el pulpejo de mi dedo en el vértice y aquí genero un ángulo de 90 grados entre la falange proximal y la falange media y percuto sobre la falange proximal con el dedo medio. Bien, claro pulmonar. Entonces he completado
mi exploración. Y en este caso, como no he encontrado sonidos diferentes, en mi historia clínica describiré a la percusión claro pulmonar o resonante pulmonar. Entonces, una vez que he hecho inspección, palpación, percusión, hago lo que es la auscultación. Al comenzar la clase les he explicado ampliamente, pero con fines didácticos voy a recordarles cómo voy a hacer. Pónganse de espaldas, por favor. Siempre recordando que es supraescapular derecha, supraescapular izquierda. Interescapulovertebral derecha, interescapulovertebral izquierda a diferentes niveles. Puedo hacer aquí, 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 a 3 niveles. Y por último, infraescapular derecha, infraescapular izquierda. Nunca de valorar. Entonces, lo que voy a hacer es poner mi estetoscopio, verificar que funciona mi membrana y decirle a mi paciente, respire como cansado. Siga. Más lento. Descansa un poco. Lo mismo para el plano lateral. Lleve las manos a la nuca, por favor. Respire como cansada. Axilar. Estoy haciendo región axilar. La otra región axilar. Infraaxilar. Siga. Siga. Gracias. Siempre comparativo, ¿no? Primero lado derecho, lado izquierdo. Lado derecho, lado izquierdo. Dese la vuelta, por favor. En el plano anterior, sobre todo en la región supraclavicular, respire. Infraclavicular. Gracias. Entonces, he hecho plano anterior, plano lateral y plano posterior. Se supone que he escuchado un murmullo vesicular con 3 tiempos inspiratorios y un tiempo expiratorio muy cortito. ¿Sí? La segunda parte de la auscultación consiste en, por favor, otra vez de espaldas. 33, varias veces, lento. 33, 33, 33, 33, 33, 33. Ahora los brazos. 33, 33, 33, 33, 33. Gracias. Entonces se supone que estoy escuchando una voz apagada o alejada. ¿Por qué? Porque en este caso la auscultación de la voz es normal. ¿Sí? Entonces, esto al margen del conocimiento teórico requiere una habilidad práctica que vamos a sustituir haciendo un ejercicio entre nosotros, ¿no? De todas formas, como todavía tenemos que hacer valoración y exploración del corazón, si hubiera alguna duda, les voy a pedir por favor que cuando hagamos la clase teórica me hagan las consultas correspondientes. Entonces, esta es la parte de exploración de los pulmones con la secuencia semiológica que recomienda la literatura. Gracias.